Gorganti constituency ka parlo mensing hansea rong amekar kalitang hongkup hansea chor bina rong pharpi kedamtang cheklojon thom aprang pen kiso kacholong lojok se kachilang ja phanpura Karbianglong Autonomous Council EM Raju Tiso lapen CM Dr Tuliram Ronghang along kirap kachuhang Dogmoka mensing hansea rong amekar kalitang hongkup hansea chor sangpi bina rong pharpi kedamtang cheklojon thom aprang pen Project akiso kacholong logajok choklemun e chodamun isi he malongsi chechak nangara penan parke thangna taklem thekthedalo bangso akiso kachepa meji aphan alang litum akhia dat ke do anta chepa doi nang lablo bonta ki meji kalisi kiso abang nang bat thubo majok kisung thek tikang bongsi do nanglo dilini kiso arjing ding pilo nonnan ke cheklojam thomne doipo lase kisung don rapta ki duk saide kelak saide mache hang ta thaiwe keso bang non sik piklo ase ni tum hin pen kachuning ripon ke lapen lo non doboma em Raju Tiso lapen de CM kai Tuliram Ronghang alang litum phan aso kirung ki su pen lang litum nang rap thek nang rap jibon bosin litum hin pen chuning reporting lo alang lituma hemke kesodet sangpi bina rong pharpi lapen asopo long bamon hanse arta ningkan kretrok alang litum bang hinivello alang litum joba dab ki choki junja phan anta alang lisopo si bang hem ka chongdat du nanglo nasa alang litum lapuson kisung thektika porahut nangrab dun vek thapusi Karbianglong Autonomous Council along ningkeme naya bangphu CM Dr Tuliram Ronghang laben local EM Raju Tiso aphan kachuningri padupon amen bang ke long bamon hansepu alang li ningkan kre troxine doiglo non alang li sinon stami kesu jun stami chilang bom alang li hin pe non chongdat bom wan pi bom se an yomda me chopon bom lo lang li phanda jin sume me ase rat to moda nang thek prong lo kisung pamelu pu bang ke ase non ni tum phan bang ke nang ra vek nang pu se chuning ripon parsikrung lo Kirab dunji aning ki hanga bang phua bang phiatum la screen along kapaklang pon account number 745101068793 IFSC code UTBI0RRBA GB along kahum riji aphanta kachuning ri padupon thu Dogmoka pen Samsung Inti Karbianglong Live